Qeveria e Renuk duhet të arsyetohet se nuk ka para në buxhet dhe të rris pagat për 15% në vit, tha i pari i sindikatës Slobodan Trendafilov. Ai theksoi se preqe qeveria të konfirmoi se do të ketë korrigjim të pagave nga shtatori dhe nga viti ardhshëm, në përputhje me marrëveshjen kolektive për sektorin publik. Qeveria do të ketë mbështetjen ton vetëm nëse i zbaton kërkesat, tha Trendafilov. Në të kundërtën, paralajmëroi se do të ndërmarrin hapa. Platit e javnjot sektor në rrëdnit të 4 godin i ke rastat po 15% i godishnu, i novat të vlada treba da predvidi pari vë budgetot, da nema ati izgovori, një rëvotnici da smi izmoreni da slušam izgovori od njëmë strani, očekuvame to što će go kažet денеска да значи токму тоа. Заекнување на капацитетите, престанување на злоупотребување на вработените во јавниот сектор, департизација на јавниот сектор, да не вработуваат нивни партиски кадри во наредниот период, да зголемуваат јавната администрација, ако тоа беше проблем во минатиот период и затоа сметам дека ние како синдикат ќе бидеме подготвени во овој процес. Në lidhje me këtë, Христијан Мицковски ме тон офендуес дhe та ашпер. Liderin e sindikatës Trendafilovin e quajti shërbëtor të opozitës, ku tha se rritja e pagës minimale është e rregulluar me ligj. Oktrirani, sofosifikuani dokumenti, liderin e sindikalni organizaciji, koji što se politički instrument në opozicijski partij, koji što se slika najčesto pred 1. maj, a ništo ne isporačuva za rabotnicite, žalam, možem da izrazam žalenje, što tije dozvolile da bidat vključeni vo еден таков процес. И ги замолувам во името на позицијата која што ја држат таква како што ја држат, на начина како што ја држат, да внимаваат, затоа што ние сме нивен партнер на работниците. Министрија е финансаве Гордана Димитриевска-Кочовска ме ребалянцин е буџетит и ангажои институционе че гјат на шкримит та марвешјес колективе та кем парасуш мјетет е миратуара буџеторе дhe та мос ндрмарин облигиме пър та цилат нук јам парапар мјетет.